Чӑваш Енре ырӑ ӗҫ тӑвакансен юхӑмӗ туллин аталанать. Волонтерсем пӗр-пӗрне пулӑшнине, хисепленине, шаннине тӗпе хураҫҫӗ. Вӗсен шучӗ республикӑра 68 пине ҫывхарать. Волонтерсен йышӗнче ытларах вунтӑватӑ, 30 ҫулхи ҫамрӑксем. Эрнекун Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи ырӑ ӗҫ тӑвакансен юхӑмне аталантарассипе ӗҫлекен канашра иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ, ҫитес ҫула тӗллевсем лартрӗҫ. Чӑваш Енре ырӑ кӑмӑллӑх енӗпе ҫичӗ пысӑк пӗрлешӳ ӗҫлет. Туслӑ ҫыхӑну, медицина, ҫӗнтерӳ волонтерӗсем, вӗсем тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, шурӑ халатлӑ волонтерсем больницӑсенче пулӑшаҫҫӗ, шӑнкӑравсем йышӑнаҫҫӗ. Иртнӗ ҫулта ырӑ ӗҫ тӑвакансем кӑшӑллӑ вируспа кӗрешнӗ пулсан, кӑҫал ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, ҫак ӗҫ пӗлтӗр те, вӗҫӗм ҫул та самаях нумай волонтерсемпе, доброволецсемпе пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май вӗсем, паллах ӗнтӗ, кӑҫал ҫак ӗҫе те самаях тӳрех хутшӑна пуҫларӗҫ. Ну, паянхи кун ӗнтӗ специальная военная операци иртекен ҫӗре те ҫӳресе халӑха тӗрлӗ енлӗ пулӑшусем кӗртсе пычӗҫ. Ку ӗнтӗ ача ҫуратакан вырӑнсенче те, енчен те ҫынсем урӑх пӑтӑрмахсемпе тӗл пулнӑ пулсан та, ҫавӑнпа та Ман шутпа, кӑҫалхи тунӑ ӗҫ вӑл питӗ кирлӗ. Чӑнах та волонтерсен ӗҫӗ питӗ пӗлтерӗшлӗ, питӗ сумлӑ. Ҫынна пулӑшни ырӑпа таврӑнать теҫҫӗ халӑхра. Ҫак юхӑма ҫамрӑксемпе ачасене те явӑҫтараҫҫӗ. Ку ӗҫе ҫӗршыв шайӗнчех пуҫарнӑ. Раштав уйӑхӗнче юхӑмӑн пӗрремӗш пухӑвӗ иртнӗ. Унта Чӑваш Енри ҫамрӑксем те хастар хутшӑннӑ. Мы приехали на съезд из солнечной Чувашии. Позитив вам привезли из солнечной Чувашии. Мы не можем без движения, мчимся к ярким достижениям. Чу, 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 Чувашия! Ларура пухӑннисене тӗрлӗ наградӑпа чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн аслӑ редакторӗ Алексей Зотиков. Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене халалланӑ ҫулталӑк темине тӗпчесе тата аталантарса Ҫӗнтерӳ паллисем кӑларӑмсем хатӗрленӗшӗн ӑна Чӑваш Республикин патшалӑх ҫамрӑксен премипе хавхалантарчӗҫ. Юпа уйӑхӗнче ҫӑпатана халалланӑ кӑларӑм кӑларнӑччӗ. Ҫӑпата, паллах, вӑл пӗчӗк пушмак анчах пулсан та вӑл ҫак чикӗсене ҫӗкленӗ ҫӗртре питӗ пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ҫӑпатасем хуҫӑлнӑ, ҫӗмрӗлнӗ, ҫунса кайнӑ. Вот унта хутшӑннӑ ватӑ ҫынсем тем те каласа параҫҫӗ ҫӑпата пирки. Ҫапах та вӑл пирӗншӗн яланах ҫӗнтерӳ палли пулса юлӗ. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.